Уӕ зӕрдыл ма уын лӕууын кӕнӕм уый, ӕмӕ абон райсомы 9 сахатӕй изӕры 10 сахатмӕ Сабырдзинады проспекты трамвайтӕ нӕ цӕудзысты. Фӕндаггон ивддзинӕдтӕ баст сты, фӕсивӕды боны кадӕн цы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ӕмӕ адӕмон хъӕзтытӕ арӕзт цӕудзысты проспектыл, уыдонимӕ. Трамвайтӕ ногӕй проспектыл азгъордзысты райсом ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ.